Ning'ua enkikombe buru nejo ayia pee kintoki adua. Neeku taa lelo karet ashe nanu taa etalaa alo enchorai. Nejo ayia pee kintoki adua. Egol pee ejo ashe. Ni vigumu sana. Metii enashe oleng oltau lormaasani medupa. Nikigira aomon Enkai metipika iyiook Enkai ashe. Kitaas iyiook ilarikok likigelu laijo kulo. Mayiolo tenaa korbungei ole Lemein ele. Iyiolo? Likae ake? Aspirant. Sawa sawa. Tonyua oltung'ani le Nkai amu aisidai. Kake entonyora amu kirowua amu ore ele osho ata nishetaki irbaribarani, nishetaki nkaji, kerua kiar. Kitejo ekiar ake. Meeta ashe. Hakuna, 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 hakuna esipata Enkai natii shumata. Meetae olosho ogol enkisiayiata laijo Irmaasai. Esisi Yesu oleng. Etumuta Enkai aitaas iyiook ina kishiakino nai pee kidamu aisho Enkai enashe te pooki rishata. Entejo Yesu ai oleng. Esisi Enkai ang oleng. Maisuma Biblia. Enajo Biblia tialo enkishooroto enashe natadamutua taata sinka le Nkai lanaa nisambokishi. Maisuma orkerembe le Nkai 75 75 orkereri lenye ledukuya nikintadoyio aitabaiki oliare arashu kisum ilo ledukuya ake. Nejo Biblia orkerembe le Nkai 75 orkereri lenye ledukuya, kincho iyiook iyie enashe Enkai, kinchoru iyiook enashe, kimpot iyiook enkarna ino nikinken inkiasin inonok enking'asia. Etejo Esai oleng, meisisi enkarna Olaitoriani, nikinken iyiook inyoo nkiasin inonok enking'asia. Neimaki Biblia nejo Daudi, amu oltung'ani apa onyor aishoo Enkai ashe te pooki rishata, kintoki iyiook iyie enashe Enkai, kinchoru enashe, kimpot iyiook enkarna ino nikinken inkiasin inonok enking'asia. Tejo siyie, nikinken inkiasin inonok enking'asia. Etejo Esai oleng, ore ele rorei ogira Daudi aimaki naa nchere kincho iyiook iyie Enkai enashe too nintaasa iyiook, kinken iyiook nkiasin inonok enking'asia. Yani eishori Enkai enashe kindipa aitaasa enkias nikintoki aitaas enkae kias nikintoki aitaas enkae kias. Ore iltung'anak oota ashe naa keiken inkiasin Enkai. Entejo esai oleng, keiken inkiasin enyoo? Ore sai enakop ololulung'a neishiakino ninchorita Enkai enashe naishoo ntae endaa medupa te kulie kuapi. Neishiakino ninchorita Enkai enashe nataara ilashumpa oibor te korona nikitapala iyie totona mikiyen enkutuk etoito apa nkuapi. Keishiakino nincho Enkai enashe nikinchoo enkishui amu ore tele ari nindipa ashomo masishini oltung'anak artam ootara Enkai nikitapala iyie taboitare inkera. Ore pee inakata kitoni tene nikinchoo Enkai afya neetae iloishirita te mion neetae ilootalaikinote atalak bill e sipitali natabaikia milioni artam nitonita iyie eserian tenkang ino aing'or intokitin inonok tiaulo kitapala Enkai shomishomo. Nejo Biblia ore oltung'ani ng'en naa piiken inkiasin naijo nena ishorita Enkai enashe. Ashe Enkai tele ari amu kinchoo irpaek. Ashe Enkai tele ari amu kinchoo eseriani. Ashe Enkai tele ari amu eishua Naserian form 4. Ashe Enkai tele ari amu eishua Nempiris University. Iltung'anak oishooyo enashe oiken inkiasin Enkai ninche egira Enkai atalu. Kake itaasita iyiook Enkai nenking'asia kake meishorita iltung'anak Enkai enashe. Entejo esai oleng. Esisi Enkai ang oleng. Naa ina paa ore duo itobiraki ena olong enking'asia nikiponu aishorie Enkai enashe niyau amisini. Kebaa enkishui nikinchoo iyie Enkai? Kaa amisini sa nai teniton aineneng oltung'ani oshaakili tenemeing'or amu ing'or naa doi. Amisini nemekure ileji enkerai naa iyaki Enkai amu imba. Ena naa tinikitum tele duka lololulung'a nimikinteru atiaki pasta nkaa amisini amu penyo nenya osuda nalelek naa Enkai iyaki naa ninye ilo ajoki taisere kayieu engorofa ajo peshetai shetisheti inkajijik sidain nedek intae piibai intae inkajijik neeku ore ena aji najuti tiles nikintising Enkai apik alaji metaa ekinba enkaji ore inkabati sidan apa niyautua naapiki inkikombeni etaa irkeek otii tiarita Enkai amu etodua Enkai ajo olowuaru ira. Niunuunu ilchambai oleng. Hehe, nejo irpaek mikipuo orkombe. Enkata muj nataa kear Enkai enkop tenemeeta iltung'anak enashe. Neitashe ilorin ooloreren peeya pooki toki nenya ntae esumash eitu ebaiki December. Naa kepuo irpaek te bei rahisi nerinyokini ntae te bei nagol. Enkata muj naimisho olosho Enkai enashe. Kanu apa emuta isho iyiook pooki toki. Enkop naing'asiakine nanu nkanoi, irpaek, nkuashen, keji ena kop enkop entakula naa kenyaalishoe ake, kenyaalishoe ake, kenyaalishoe ake. Entejo esai oleng. Ilo ng'ae nai ishiakino nisho Enkai enashe teneme iltung'anak lena kop ololulung'a? Etejo Esai, mesisi enkarna Olaitoriani. Tenimikincho Enkai enashe, nejo Bibilia, naa kirriu Enkai olosho neneng, nirriu Enkai oldeket shumata enkop, ore nena muj naatii neeku pesho. Nejo Daudi, ekincho iyiook Enkai enashe. Entejo Esai oleng. Kincho iyiook Enkai nyoo? Enashe. Nikinchoru enashe. Kimpot iyiook enkarna ino. Nikinken inkiasin inonok enking'asia. Etejo Esai oleng. Mesisi Enkai ang oleng. Kinken, tejo siyie kinken. Mikincho taata Enkai empiris, tejo siyie Enkai nchooki taata empiris. Paatum aiken inkiasin nikintaasita, naisho enashe terisioroto enena nikigira aitaas. Kebaa imbaa supati nikintaasa Enkai osotua le papuoyie itonita tene. Lolewa kulo. Kebaa iltung'anak litoorore liboitare apa nikitapalayie Enkai totona taboitare inkera. Kebaa iltung'anak entobira sindae ena toki kidogo wapi hiyo mtu. Haleluya. Entejo Esai oleng. Mesisi Enkai ang oleng. Enkishooroto enashe egol oleng. Naa ore tormaasai meetae entoki sidai naijo enashe kake egol ishoori. Amu tenalotu tenakata enkang ole Ntutu amu lelo otonita tenewueji peyie aisho enkiteng naa ore ake paisho namilo najo nchoo akeyie eton. Nchoo siyie eton. Emeka olee esipata Enkai tapala siyie. Kaipot ake ilo lee arrinyoki enashe. Yaani kaayieu naitoki aigilie aitaas ai amu iyata enashe enapa kiti naitaasa. Kake ore iltung'anak kumok nejutoki enashe Enkai enkupes. Entejo Esai oleng. Mesisi enkarna Olaitoriani. Entejo imeena oleng. Nejo Biblia ore oltung'ani muj onyor Enkai, ore kanisa nanyor Enkai, ore ormarei onyor Enkai naa keiken inkiasin. Keiken inyoo? Tiniisho niiu enkerai nincho Enkai enashe. Aitiki Enkai olasarr, ntamoo taata kewon ebaiki ena olong taata. Ntamoo taata kewon inchoo Enkai lasarri lenashe. Entejo Esai oleng. Terisioroto enena nikintaasita pee kitum Enkai anyaaki aitaasa kulie sapukin. Entejo Esai oleng. Mesisi Enkai ang oleng. Nemeeta nchere piitu emayian iyiook Enkai eshumata. Nejo Daudi ekincho iyiook Enkai enashe. Naa nejia kiasita taata tena olong. Enkai kinchorita enashe tele perere loo mbokisi amu itaasa iyiook isupati. Ishoo ntae indaiki, ishoo ntae empiris, itiida ntae olalem loo moyiaritin. Entejo Esai oleng. Itiida ntae inkeyaitin oo mpukunot pookin. Ore tenkaraki ina nedamu kulo aisiayiak aisho Enkai enashe. Ore tenkaraki ina metadamu ntae Enkai. Naa ore ele ari likijing mitaa Enkai olinyi. Entejo Esai oleng. Metaboru Enkai ena kiti niyautua. Entejo Esai oleng. Metaboru Enkai kunda tare. Ore enkae rishata entereu nkishu maishoo Enkai enashe. Oyie king'ua dii kuna tokitin tenakop kake maitobira dii enaa ninye ebikieki ntarasi. Entejo Esai oleng. Matonyor Enkai toltauja lang pookin o tenkidimata pookin o tengolon ang pookin o toontokitin ang pookin nikiata. Entejo Esai oleng. Etiaka oltung'ani oji Farao Musa nejoki, haleluya, kaisho shomo onkituak onkera kake ore nkishu onkerra mepuo. Nejoki Musa, maing'ua ninye oloisotoo, maing'ua ninye nyoo oloisotoo, amu kainyoo kipuo aisiai Enkai ang ometabai kenya ina kop tinikitung'uaitie masaa ang te Misiri. Entejo Esai oleng. Keyieu Enkai nkanashera natajeutuo naapuo masaa enye atua enkaji Enkai. Entejo Esai oleng. Ore ninye entoki nigira ayau duo taata aishorie Enkai enashe, entejo Esai oleng, enkomono eyieu niomon Enkai mikitang'amaki Enkai amu atodua apaelong olashumpai obo le Italy nejing corona. Ore ake peejing amu oltasat moruo oleng oota ilarin ntomoni naudo okuni, 93 years eeta ele ashumpai, nejing ake corona neishiu. Ore ake peishiu nebau duo enkolong najokini ilak iropiyiani naa esipitali, bill esipitali. Ore kuna ropiyiani naitalaki ele ashumpai meetae iropiyiani naabanji naa ore entoki naitalakitae enkijape naishooki oxygen. Neing'or ele ashumpai amu etipikaki medias tooltung'anak pookin le medias. Neishir oleng. Neponu ilashumpa nilejilej nejokini tigirayu amu kainyoo. Neponu ilchoreta nejokini tigirayu amu kelelek daa ena bill kainyoo nikinya. Iropiyiani naabanji naa olkarsisira. Naa ore iyiook ilchoreta linonok kitosha pee kilak kuna ropiyiani pookin teleleki. Neishir olashumpai oleng aendelea aishir oleng. Nejokini kainyoo doi nikinya. Nejo ore doi entoki nainosita naa enkidimata doi maata amu kara olbilionea nalakie kuna ropiyiani. Ore entoki naagira aing'asieyie oltung'ani laishoo enkijape toonkolong'i are naitalakitae billions of money naa enkijape ake oonkolong'i are aishooki ashu uni naitalakitae billions and billions of money. Nejo kebaa esile Enkai naata naa ilarin ntomoni naudo okuni aata naishorita oxygen enye neitu aikata alak enkolong nabo. Meeta enataasaka nemeeta enashe naishoo Enkai neitu aikata aitalak ilarin 93 years leitu aitalak Enkai enusu. Naatabaaki te sipitali ewiki nabo nalak billions and billions of money paa kebaa esile Enkai naata neitu aikata ayiolou ajo kaata esile Enkai. Nejo Esai oleng. Iltung'anak Ootadamutua enaitaasa Enkai. Itaasa iyiook Enkai naa nenking'asia entejo esai oleng naa kishaa paa ore enkolong naji maisho Enkai enashe nikiponu tengolon o too masaa ang aatil Enkai piitoki Enkai aponiki iyiook ilarin neponiki iyiook Enkai nena masaa nikiata. Entejo esai oleng. Kaisisi enkarna Olaitoriani. Neishir olashumpai oleng nejo mme ropiyiani maata. Esile Enkai atadamu enaata. 93 years laishori tenkijape neitu aikata aitalak enkolong nabo. Ore ena naishooki te sipitali nkolong'i uni naitalaki billions and billions of money paa kebaa esile Enkai ai naata neitu aikata aitalak olking'otore. Ina toki nainosita amu meeta enataasaka Enkai kulingana enaitaasa nanu. Neeku mme ropiyiani maata. Enkai agira adamu ajo kaata esile naa Enkai ake nayiolo. Entejo esai oleng. Esisi enkarna Olaitoriani. Entejo esai. Ore oshi ewueji netojoolie iyiook kulo oshon leme Irmaasai naa keeta ninche irishat pii. Iltung'anak ata lemeeta kanisa keyau ilasarri lenye aisho Enkai enashe. Keyau irpaek lenye aitiki Enkai matuan, nitiki inoo nkishu, nitiki inoo nkerra, entejo esai oleng. Neyau iropiyiani enye aisho Enkai ilasarri lenashe. Kake egol Irmaasai peisho Enkai enashe esipata. Ata lotii kanisa ni vigumu, kake kijito metigila Enkai ilo perere tenakop ormaasai tenkarna Olaitoriani lai Yesu Kristo. Entejo esai oleng. Ore too Lumpua tene amu itashasha neyiolo le musera amu ebaiki neshomishoma nkutik nkasho onusui anateena nkasho karibu tomoni uni tene Lumpua tene nkasho nusui kurikuri naanyokie narook kurikuri ninche eya ninche te kune wuejitin. Oropiyiani enking'asia ore madang'en nelotu oshirini kajo kejo kejo Enkai tenaa keng'oro naa eeta naata ji kangul shirini iyakinye Enkai Enkai nikitapala shomishomo Enkai nikitabolo embuset nikincho ilayiok ontoyie mikimpotieki imuain pookin Enkai nikincho eseriani esipata inchapatini ake idung'i toolaatara kila olapa nilo masishi anya inchapatini niok isudai olootuata ootung'uaitie inkera enye nikipal iyie totona shomishomo meeta masishi nabo nitu ilo tele kiriini pookin amu ing'as ninye ake adamunye Enkai najo ore ena naitaasa kuna neishiaa paanyorru tenkishui ai ore taata ena olong etejoki kepuoi aitaki lasarri lenashe nayau entoki natilie pailo airang'irang'u o amisini Nimiking'or elukunya anaa oltupa le suda. Ng'ura likae tung'ani oitashare esipata tiaku mira sidai. Etejo esai oleng. Iyau eseriani. Yesu iyau eseriani. Yesu iyau eseriani baba. Yesu iyau eseriani. Iyau eseriani. Yesu iyau eseriani. Mesia iyau eseriani baba. Yesu iyau eseriani.